na manga bunga sin paglundang panun mu iban sin manga tau marayaw. إعانة على الطاعة والبعد عن المعصية والذنوب. Panagnaan dayn ha manga bunga niya. Bang in nara mu naglundang panun, sawpama na in asawa mu tau marayaw, atawa kan in kababaihan in nara nila naglundang panun tau marayaw. Dayn di subay da isab ini adrisan sin kamaasan. Adrisan sin kamaasan labi luba. Bang awn magmaksud pa kaanakan sin sila, piya in mara maglundang panun sin anak mu ha kabuhi' niya. Ayaw mu paggantian in pangalta'. Ha kikita' mu na in mara maglundang sin panun sin anak mu babai, dayn ha manga tau mangi'. Atawa kan di' misan magsambahayang. Atawa kan wayruun misan kabuga' pa Allah. Misan kaw diyarahan milyun pilak. Ayaw mu paggantian in mussa kumala sin jantung mu, pa alta' maubus da siya. Karna' amu na yaun in lundang panun niya. Pila dayn ha manga kataw-taymanghuran, kaanakan, kababaihan, magsasambahayang, piyawa na pa wayruun nagsasambahayang, biya' yaun way na nagsasambahayang. Pila kaw kaanakan, kababaihan, piyangasawa ha waktu nagtuturung, ha waktu nagninikab, biya' yaun way na, karna' in bana nila bukun nag-iibadat, in bana nila bukun biya' kanila, narara sin bana in pangaddatan sin asawa niya. Amu ini makabuga'. Hangkan na pa kamaas-maasan adrisan sin kami. In anak mu amanat kaymu sin Allah. Amanat kaymu di ha dunya, hipangasubu kaymu sin Allahu Ta'ala ha adlaw qiyamah. Ayaw maabut in pagbista, sukutun kaw sin anak mu. Hiyama isab piyawa na aku pa tau mangi'. Hiyama isab piyawa na aku ha bukun magsasambahayang. O Tuhan ku, kabayaan ku hiyama hitilak mu pa api narka' jahannam biya' sin bana ku. Maabut in pagsusun ha adlaw qiyamah. Maabut in pagtaksil ha adlaw qiyamah. Pakamaas-maasan bang awn magmaksud kitaa niyu bang hisiyu in magmaksud yan. Bang marayaw ra in pangaddatan. Bang nag-aagama ra sin agama marayaw. Sabab amu na yan in lundang panun sin anak mu dum iban sin adlaw. Ayaw mu butangan in anak mu pa bagakayu. Ayaw mu butangan in anak mu pa kapirigluhan. Bang bunnal in lasa ta pa anak ta, hibutang ta in kaw kaanakan ta pa marayaw, sarta' nagdara sin pag-agama.